Կը հրաւիրենք այժմ Շաբաթօրեայի տնօրէն պարոն Գրիգոր Մարունեանը, որպէսզի իր խօսքը փոխանցէ։ Հրամեցէք։ Բարի օր բոլորիդ։ Հոգեշնորհ Տէր Գառնիկ Գոյունեան, Սուրբ Յակոբ Հայաստանեայց Առաքելական Մայր Եկեղեցւոյ հոգաբարձութեան ներկայացուցիչներ, Սուրբ Գէորգ Հայաստանեայց Առաքելական Եկեղեցւոյ հոգաբարձութեան ներկայացուցիչ, յարգելի հիւրեր եւ քոյր միութիւններու ներկայացուցիչներ եւ շատ սիրելի ծնողներ։ Սուրբ Յակոբ Առաջնորդանիստ Մայր Եկեղեցւոյ հովանիի տակ ամէնօրեայ վարժարանի, կիրակնօրեայ դպրոցի, մանկամսուրին, ՀՕՄ-ի ծաղկոցին, Համազգային մշակութային միութեան եւ ՀՕՄԵՏՄԵՆ-ի կողքին, Շաբաթօրեայ վարժարանիս առաքելութիւնը եղած է հայապահպանումը։ Տարիներու ընթացքին վարժարանիս անձնակազմը աշխատած է հայ մանուկներուն եւ պատանիներուն փոխանցել մեսրոպեան տառերը, հայ գրականութիւնը, մշակոյթը, կրօնը, ինչպէս նաեւ հայկական սովորութիւններն ու աւանդութիւնները։ Պիտի շարունակենք մեր աշխատանքը հայկականութիւն եւ հայ հոգին փոխանցել մեզի վստահուած այս խումբ մը պատանիներուն։ Կը գիտակցինք, թէ Մեծն Մոնթրեալի մէջ մեծ թիւով հայ երեխաներ չեն յաճախեր հայ դպրոց եւ կը զրկուին հայկական դաստիարակութենէ։ Սա կը նշանակէ, թէ մեծ է թիւը անոնց, որոնք հեռու կը մնան եւ կը զրկուին։ Այդ պատճառով տնօրէնութիւնն ու ուսուցչական կազմը ամառուայ արձակուրդի ժամանակ հետեւողական աշխատանք պիտի տանի գտնելու եւ զինուորագրելու նոր երեխաներ, որ արձանագրուին Շաբաթօրեայ վարժարան։ Այս ուղղութեամբ կը խնդրենք ձեր աջակցութիւնը։ Եթէ դրացիներ ունիք, ազգականներ ունիք, մեզի լուր տուէք, ես կապ կը պահեմ։ Ինչպէս ձեզմէ շատերը գիտեն, այս տարի մեր աշակերտները հետեւեցան անցեալ տարուայ ընթացքին պատրաստուած դասագիրքերու յատուկ ծրագրին։ Անոր զուգահեռ շարունակուեցաւ հայ երգերու ուսուցումը եւ տեսաք, որքան լաւ երգեցին պզտիկները, շատ ուրախութեամբ լսեցինք։ Տարուան ընթացքին յիշեցինք եւ տօնեցինք Կաղանդը, ապրիլ 24-ը։ Այս առթիւ տեղին է յիշել, արդէն տեսաք նկարները, թէ մեր աշակերտները այցելեցին Լաւալի ապրիլ 24-ի նորակառոյց յուշարձանը։ Տօնեցինք Հայաստանի անկախացման տօնը, մայիս 28-ը։ Տօնեցինք Սուրբ Զատիկը, Նապիկ պապիկը այցելեց եւ զուարճացուց աշակերտները։ Ունեցանք ընդհանուր զարգացման մրցումներ։ Մեր մասնակցութիւնը բերինք առաջնորդարանի կազմակերպած մանուկներու փառատօնին, ունեցանք մեր տաղաւարը։ Համազգայինի գրատարածի կամաւորուհիները հայ գիրքերու ցուցահանդէս մը կազմակերպեցին մեր դպրոցի բակի մէջ եւ առիթ տրուեցաւ մեր աշակերտներուն եւ ծնողներուն, որ հայերէն գիրքեր գնեն։ Տարուան ընթացքին երկու անգամ, Նոր տարուան, Սուրբ Ծնունդի եւ Սուրբ Զատիկի տօներուն առիթներով մեր աշակերտները տարինք Սուրբ Յակոբ Մայր Եկեղեցի, ուր անոնց տրուեցաւ հաղորդութիւն։ Այս ամէնը կրցանք յաջողցնել եւ Շաբաթօրեայ վարժարանը տարի մըն ալ գոյատեւեց իր 55-րդ տարին, շնորհիւ մեր գիտակից ծնողներուն, ձեզի, ձեր զոհողութեան, նուիրեալ ուսուցչական կազմին, եւ տեսաք որքան աշխատանք տարած են, հոգաբարձութեան եւ անոր հովանիին տակ աշխատող կրթական գործադիր մարմնին անխոնջ աշխատանքներուն։ Կը գիտակցինք, թէ փոխուած են մտայնութիւնները եւ արժեւորումները։ Ժամանակին հայ աշակերտներուն 80 տոկոսը, 90 տոկոսը Լիբանան հայկական դպրոց կ'երթային։ Հոս, դժբախտաբար, տոկոսը շատ ցած է։ Սակայն եւ այս մէկը կը դժուարացնէ մեր գործը, ուրեմն մեր աշխատանքը։ Սակայն հայ մնալու, հայ արժէքները բարձր պահելու, Հայ Դատը վառ պահելու եւ հայկականութեան զգացումը նոր սերունդին փոխանցելու մեր ճիգը պիտի շարունակենք յարատեւ եւ անխոնջ աշխատանքով։ Ըսելիքս միայն այս է, բայց պզտիկ յաւելում մը ունիմ, մեզի Համազգայինէն լուր եկաւ, որ Համազգայինի Սանահին մասնաճիւղը կը շնորհաւորէ մեր բոլորը եւ մասնաւորաբար այն աշակերտները, որոնք հայերէն լեզուի մէջ լաւագոյն նիշեր ապահոված են եւ անոնց կը տրամադրէ ճամբորդական երգարան մը։ Պզտիկ երգարան, բայց գեղեցիկ երգարան, որ պիտի տանք աշակերտներէն լաւերուն, որոնք կը գերազանցեն։ Այս երգարանը պզտիկ է չափով, բայց շատ սիրուն, գունաւոր նկարներով եւ ճոխ երգերով։ Յուսալով որ կը մտնէք YouTube, կը լսէք իւրաքանչիւր երգի եղանակը ու հետեւելով ձեր երգարանին կ'երգէք միասին եւ կը սորվիք երգերը։ Ուրեմն ասիկա Համազգայինի Սանայի մասնաճիւղի կողմէ է։ Շնորհակալութիւն, ուրախ ենք որ եկած էք։ Մէկ ձեռնարկ դեռ ունինք, շատ հաճելի է, պիտի տեսնէք եւ պիտի սիրէք, որմէ ետք պիտի հրաւիրեմ տէր հայրը։ Ուրեմն, շնորհակալութիւն։ Հիմա բոլորս շաբաթօրեայի աշակերտները պիտի երգենք «Պզտիկ անակնկալով»։ Կը հրաւիրենք Տէր Գառնիկ քահանայ Գոյունեանը, որպէսզի փակման աղօթքով մեր հանդիսութիւնը փակէ։ Գերաշնորհ Տէր Մեղրիկ եպիսկոպոս Փարիկեանի կողմէ, մեր թեմի առաջնորդին կողմէ, կը գնահատեմ տնօրէնութիւնը, ուսուցչական կազմը, իր ամբողջ այս տարեշրջանի աշխատանքին համար, որ այնքան բծախնդիր է եւ այնքան ներշնչիչ եւ այնքան աղուոր։ Մենք այսօր ամփոփ, բայց շատ դասերով լեցուեցանք եւ պիտի վերադառնանք սպասելով յառաջիկայ տարեշրջանը։ Կը գնահատենք նաեւ մեր բոլոր ծնողները, որոնք այսպէս կանոնաւորաբար իրենց զաւակները կը բերեն, որպէսզի հայերէն սորվին։ Ես շատ չեմ սիրեր հայապահպանութիւն բառը, ինծի քիչ մը անհանգիստ կ'ընէ։ Ի՞նչ է, մենք թռչո՞ւ ենք, որ մեզի, ինչ կ'ըսեն, հա, ղաթրամիզին մէջը պիտի դնեն, որ հոն տեղը պահեն։ Ոչ, մենք ստեղծագործ ժողովուրդ ենք, creative, հա, մենք թռչու ըլլալիք ժողովուրդ չենք, մենք ստեղծագործ ժողովուրդ ենք։ Այնպէս որ մենք պահպանուելու պէտք չունինք, մենք ըլլալու եւ ստեղծելու։ Անոր համար լաւ հայերէն պիտի սորվին մեր փոքրիկները։ Հա, այո, լաւ հայերէն պիտի սորվին։ Հա, մէյ մըն ալ աս ըսեմ, լաւ հայերէն սորվելու համար երգելը շատ լաւ բան է, իրապէս, շատ բան կը սորվին փոքրիկները երգէն։ Եւ նաեւ երկրորդ կարեւոր բան մը կայ թատրոնէն։ Շատ աղուոր բան մը խաղցան, ատ Գող աղուէսին պատմութիւնը հետաքրքրական էր։ Քիչիկ մը երկար էր, մեղքցայ աղջիկին։ Մինչեւ գնաց այդ հաւկիթը գտնելու համար հոգին ելաւ։ Հա, իսկ երգչախումբին համար, աս երգչախումբը, որ ուսուցչուհիներն ալ կը նուագեն կոր, հետաքրքրական է, գիտէք, մեր եկեղեցին փոքրիկներու երգչախումբ մը ունի, Նոր Ծաղիկ է անունը, այդ երգչախումբը այս տարի աննախընթաց բան մը ըրաւ, երգեց Բարսեղ Կանաչեանի Նանորը, ասանկ բան չէ եղած, հա, Մոնթրեալի մէջ, կատակ չէ, բայց հիմա երբ որ աս երգչախումբը կը դիտէի կոր, նախանձս արթնցաւ։ Ինչո՞ւ։ Տեսայ որ մրցակից խումբ մը կայ։ Շատ կարեւոր է մրցակից խումբ ունենալը։ Մէկ հատ մեծ աշուղ մը եղած է, անունն է Սայաթ Նովա։ Լսա՞ծ էք։ Սայաթ Նովա լսա՞ծ էք։ Լաւ, գալ տարի ձեր ուսուցչուհիները թող իր երգը դնեն, մտիկ ըրէք, աղուոր երգեր ունի։ Սայաթ Նովան իր մէկ երգի մէջ կ'ըսէ որ, ուրեմն, արդէն այդպէս էր, աշուղները կը հաւաքուէին հրապարակը, հրապարակը, եւ հոն իրարու հետ մրցում կ'ընէին։ Եւ այդ մրցումին մէջ մեծ աշուղները կը ծնէին։ Եւ այդ հրապարակին ինք կ'ըսէր մեջլիս, մեջլիս։ Ուրեմն կը նստէին, ուրեմն մէկը կը սկսէր նուագելու եւ երգելու, կեցած տեղէն միւսը պէտք է անմիջապէս շարունակէ եւ ստեղծէ։ Հիմա աս ամէն Սայաթ Նովային պատմութիւնը պատմեցի ըսելու համար, որ Նոր Ծաղիկս նոր լռեց, հիմա աս աշուղները սկսան։ Սա կը նշանակէ, որ լաւ է, մենք մրցումի հրապարակ ելած ենք եւ ատոր համար կը հաւատանք, որ մեր նոր սերունդը լաւ հայերէն պիտի սորվի։ Ձեր վարձքը կատար, ուսուցչուհիներ, նաեւ տնօրէնութիւն, եւ ձեր վարձքը կատար, սիրելի ծնողներ։ Հիմա կ'աղօթենք։ Հրամմեցէք։ Պիտի ուզեմ, որ փոքրիկներուն ձայնը աւելի բարձր լսուի, միասին Հայր մերը պիտի ըսենք։ Օրհնեալ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս, ամէն։ Հայր մեր, որ երկինս ես, սուրբ եղեցի անուն քո, եկեցցէ արքայութիւն քո, եղիցի կամք քո, որպէս երկինս եւ երկրի։ Զհաց մեր առաւօտոց տուր մեզ այսօր, եւ թող մեզ զպարտիս մեր, որպէս եւ մենք թողունք մերոց պարտապանաց, եւ մի տանիս մեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա մեզ չարէն, զի քո է արքայութիւնն եւ զօրութիւնն եւ փառքն յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Ամէն։ Մեր աշակերտ, աշակերտուհիները մեզ օրհնեցին, սա կը նշանակէ, որ մենք շատ գեղեցիկ ամառ մը պիտի վայելենք։ Բարի արձակուրդ բոլորիդ։